Hi everyone. So ang tinin rok bai life ni boundaries rong ati kisa kok sanai. So life ni boundaries tamo. Life ni boundaries ni simple meaning ongkha jini like dislike mane jeng borok rok jeng bai bumte hai behavior khlai ka ke ba busuk jorati behavior khlai ka ke jeng chajak nai ba busuk jorati mane behavior khlai ka ke jeng chajak yang nai amti rok ta. Susa koko bo jini life ni loksmon rekha mane jeng ni jeno borok ni theke mentally physically emotionally protect khlai mani. So chung judi life of boundary set khalayang ke for example rom de ang kaisa nok tang khado so nok ni chani dike chung judi boundary ri yang ke tamong nai chini musuk phainai tok phainai pun phainai phai tam khalane letra phetra khiuinai akoine klangai thangnai sikok phaimano jespa phaimano ta jespa mani nini nokrok sitra hamyang wi thangnai ta soban baginya chini mane nok ni chini nokrok no protect khalainani hinke chini chari dike boundary ri nanango so same way chini life no bu chini life no jodi nai thok ke talangna ni hinke chini life no protect khlaina ni hinke chung life mane boundary set khaina nango ta so hinke tamong nai chung jokhon life boundary set khai kangke chini life mane smoothly babe choli thangnai chung physically mentally emotionally onek mane kahamong nai strong ong nai ta chung borok rok bai kaham ke communication khlai manai chini relationship rok strong ong nai because nung jokhon life of boundary set khai kangke chung borok rok bai kaham ke communication khlai mano chini like dislike ba chung borok rok bumti hai behavior khlai kangke chung chajak ba chajak borok rok sai mani thangota soboni according borok rok chung bai behavior khlaio so borok chini feelings rong respect khlaio tai chung borok no respect rei manota so aboni bagai chini relationships rok borok rok bai strong ongo soboni bagai chung life of boundary set khanya nango so tabuk hinke chung life of boundaries bhai ke set khane number 1 ongkha chung chini limit busuk jora chung amno kaham ke sina nangnai because chung jodi chini limit no saimi hangke borok rok chini limit no cross khlai mana chung jodi chini need tamo ba chini like dislike tamo ba borok bumte hai behavior khlai kangke chung chaja gyang nai amti rok jodi borok saimi hangke borok chini limit no cross khlai mane behavior khlai mano ta soban bagi chung life of boundaries set khanya nango for example rom di ang ani kokno sasinai je ani limit ongkhang borok rok bai mane asuk onek borok rok tongya diba je baji porong rok ba jespa kumui rok bai mane kok sitra ke chengra salai haya diba but ani limit ongkhang mane asuk kok sitra khang chengra rok saimi ba buino bu elauria tang ani life mane ang bai kok sitra ke kok sathung oba hakyang elauria jodi kebu ang bai kok sitra ke sanani try khlai hungke ba kok sitra ke mane chengra khlainani try khlai hungke ang borongno immediately loge no mane stop khlai ro so that borok mane ojago borok tayang bai chengra kok sitra ke chengra thengya so borok ani feelings rong na respect griota so man bagai cheng life mane so bai ke cheng life gobang ma matter boundary set khanya nango aba chikon gobang ma matter and number 2 ongkha chung jehetu nayo je jini limit no bui cross ta khlai tong so same babe chung bo try ma khlai je buni limit jate cross ongya tei chung aboni bagai try ma khlai because chung jodi buni limit no cross khlai kangke chung bu chini limit no cross khlai jangnai chung bu chini limit no cross khlai bui behavior khlai jangnai sobon bagai chung sisakang try ma khlai je jate buni limit cross ongya tei chung obha ke sakang try ma khlai and tai ke sangke chung borok rok bai kaham ke communication khlai nani nangnai because chung jodi borok rok bai kaham ke communication khlai yang ke tamong nai situations tai bichi hamyang nai for example rom de khorok cha borok ang bai kok sitra saunai phatra thangnani nai kha ba chengra thangnani nai kang ang tamong ang joli jagai nai bobai jodi hamya behavior khlai rekhang ke ba hamya communication khlai rekhang ke tamong nai botai bang bai hamya ulta hamya behavior khlai nai soboni bagino chini boundary set khlai thani wo chung borok rok bai kaham ke communication khlai nani markheno proyojon for example rom de khoroksa borok chung bai jodi tam hinjang nai kok sitra saunai chung bai chengra rok thngnani nai khangke ang o jaga borok no politely babe borok bai communication khlai mano ang amti ke sai mano je oi ang amti kok rok nasuk sa jagya to so please if you don't mind chung onyo kok rok thanglai de mano so amti heke chung politely babe borok no bujai mano ta inke tamong nai borok chini feelings rok no chini respect mane chini wanchomung rok no chini like dislike rok no borok respect ronai ta inke tai chini relationships rok borok bai kahamongo mane hamya situation no thangya ta sobon bagai chini boundary set khlai thani wo chini borok rok bai kaham communication khlai nani markheno proyojon